tara hugiguno moddhe young generation-o doromoro agede aide. Je jadot, je somajot, je bongsot, je adamot, je puribarot ni nahi ekota jinissan thai, senuju discipline jinissano thai, a suk santi jinisseno thai de. Indiat Mizoram state-anot tara hugigune eto tara adamani dol puriskar hobar moton noi de, jate mui hajor gurim se khayalan no ejede aide, se monor bhappan no ejede. Ikko pide packet, hali pide packet pele dim, sei monobhappan no ejede aide. Hitte, karon hi hoide tara adamani eto puriskar dol discipline, karon tara hugiguno moddhe young generation-o doromoro agede aide. Senotte muiyo ekkan hodung sangotte olode ama Chakma somajot ikkunu do sikke sikkitai pijedi nei ar ami. Ikko bek akkoye amiyo sikke sikkitat bor bor postot agon ama Chakmagun de. Madhyamik fail ole posabagun than de, BA pass, MA pass do sagor oyon, bor bor postot agon ama Chakmagun aide, ikkunu sikke sikkita oye. Amiyo judi sei ama adamani, ama puribessani amiyo hi hoide change guri pari, ar dole guri thoi pari de, ama young generation-o judi doromoro oi salen, amiyo chesta gorle hamakkai ama adamaniyo pai puriskar dol guri jokjokke guri rage paribong ekota judi oi de. Iyen olode mor idea aide, te mo idea gan right na wrong tumi jani seyo.